Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to akurat odcinek z Amazpanice, logujemy się. No i tak. Jest to pierwszy odcinek z Amazpanice. Jeśli będziecie chcieli, to musicie napisać w komentarzach i przy okazji, jak się spodoba, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. To bardzo mi to pomoże. No. Więc tak. No, zaraz się załaduję i to ładna ta dziewczyna z kształkami. Oj, nie. Ładuj się szybciej. Dobra, jak się załaduję, to przyjdę. Okej, jestem już. Tak to ja. Napisałam, że była z wakacje i jest Pixie i jakaś dziewczyna. I napiszę, zaraz nagrywam. Nagrywam. Ciekawe, co do nas napisze. I w ogóle jest nawet tło i zaraz już Wam pokażę ubrania. I się w ogóle zmienia sobie strój, bo te ubranie jest bardzo ok, tylko włosy mi nie pasują trochę, więc zmieniłabym sobie. Jest tylko chyba jedna strona ubrań, nie wiem, zobaczę. Nie, jest więcej, tak, jest więcej. Są takie, no, o tamta ładna, zła jest ta, tylko za drogo oczywiście wszystko dla VIP-ów, za pieniądze, za drogo jest, albo... No, coś jest. O, dobra, nie ważne już. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Jakieś włosy, parę ubrań, animki jakieś nowej. Tutaj zmienić akurat ubiorę. I w ogóle, jeśli chcecie, możecie robić looki dla mnie i zaprosić do przyjaciół. Bardzo chętnie, nazywam się Natia 567. Aha, to może jeszcze przestraszyłam, Boże. O wiem, założę sobie moje ogrodniczki, przepraszam. Biorę sobie mój komplecik. Gdzie te włosy? O, są. Okej, w ogóle sobie zapiszę look, bo ładny jest, nie chcę go mieć. Dobra, ja zapiszę look i zaraz do Was przyjdę. Okej, jestem już. Zrobiłam sobie look i przy okazji jadłam obiad, jak już była pauza. I dobra, może pójdziemy do mojego pokoju. Zobaczcie moje zwierzaki. I w ogóle też chciałabym je spróbować nakarmić albo przepraszam, chciałam się z nimi wystawić mój pokój. Łóżko, takie krzesełko, poduszka, taki kosz jakby. Nie wiem, jak to się nazywa w ogóle. Ale... Dobra, pójdziemy zobaczyć do tego, bo to jeszcze ja to niby robiłam, no ale potem mi się nie chciało. Kuchnia. Dobra, idziemy do mojego pokoju. Aha, tu jest moja ścinatka, Perełcia. Przy mnie cały czas chodzi. Perełka. Nie należy nakarmić już. I też pozdrawiam Gabę i ty. Czyli kanał. Dobra, dam ci jeszcze hamburgera. Teraz się umyjemy. Perełko moja. Bawię się jeszcze z tą piłeczką.
masz taki napis love na ścianie, takie serduszko ładne. To mi się bardzo podoba. No szybciej, no myj. Co to jest? Nie. Dobra, teraz piłka. Aha. Ja myślałam, że dostałam już level 13 chyba. Dobra. Wychodzimy. Wiem, że nie zagrałam na piłkę, no ale już trudno. Właśnie zobaczę, ile mam w skarbonce, bo już pewnie niedługo kupię sobie VIP-a. O Boże, cała skarbonka pełna 2005. Nie. No tak, 2500. To Boże, skarbonka jest cała pełna. I 5 tych fejmów. Ale mi potrzeba, o Boże. No ale już, no. Niedługo będę sobie kupowała pewnie VIP-a, tylko zobaczę, za ile są te w ogóle VIP-y. Ojeju. Jeden jest za 11. Ja bym chciała tego sobie właśnie kupić za 15 neksów. Dobra. Elity bym chciała sobie kupić VIP-a. No. Ojeju. No, może sobie jeszcze potem... Znaczy nie, teraz sobie oczywiście nie kupię, no nie mam pieniędzy na koncie. Ale może kiedyś jeszcze nie. Nie wiem kiedy po prostu. Może jeszcze kupię. Czat. Dobra. Zobaczymy sobie na nim. Pusia panda, ładna. Aha. Fajnie. Zobaczymy sobie jeszcze kogoś takiego. Nie pocztę, Boże. Nie chcę poczty. A czekaj chwila, bo to jest może jest jakaś rozmowa z haterem, to zobaczę. O właśnie, zobacz sobie Gabryśka. Zobaczę na jej profil. Nie. Gdzie idę? Dobra, ja za chwilę do Was wrócę i no, zaraz się widzimy. Okej, jestem już. Wykupki naprawdę bardzo krótkiej przerwie i chciałam tylko sobie zobaczyć coś i już powoli będę kończyć odcinek, bo zostało z minutę już zaraz, to jest minuta. I tak, no. No, niech go nie ma na razie, jest tylko jakaś jedna dziewczyna i Pixie. Picking Studio, zajęcia, notebook. O Jezu, przepraszam, zajęcia, zdjęcia. O Boże. O, ładne, bardzo ładne. Co będzie? Ładne. Dobra, to dzięki za oglądanie tego odcinka. Oczywiście zostawcie łapkę, jeśli się podobało, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!